بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. ТӀаккха вай ал-имам Исмаил Абдурахман Сабуни жайна дара доьшуш хьадош, тӀаьххьара цо хьахийначунах хӀун дара? Иза ахьлу сунна вал джамаӀа, АллахӀан сибаташ хьокъехь болу нийса кхетам буьйцуша, тӀаккха ахьлу сунна вал джамаӀас АллахӀан сифаташ совцош хилар, тӀечӀагӀдеш хилар, шайгара хӀуманаш тӀетохар доцуш, тӀаккха куц хӀоттар доцуш, тардар доцуша, церан маьӀна дӀадаккхар доцуш. Иштта, ولا إزالة للفظ الخبر عما تعرفه العرب وتضع عليه بتأويل منكر يستنكر ويجرونه على الظاهر ويكلون علمه إلى الله تعالى. Иштта, Ӏарбошна оцу сифаташна девзаш долу маьӀна дӀадаккхар доцуш, и маьӀна, кхин маьӀна, Ӏарбошна муха девзаш ду церан маьӀна? И маьӀна дӀадаккхар доцуша, я царна таъвил дар доцуш, таъвил дар, шена инкарло еш долу таъвил дар доцуш, и бохург ду. Оцу сифатийн маьӀна дӀа а даьккхина, кхин маьӀна даккхар ду-кх. ТӀаккха, ويجرونه على الظاهر боху. АллахӀан сифаташ цара вайна хьадаьхкина ма-хиллара, вайна гуш шайн суьртахь Ӏаддуьтуш хилар а, ويكلون علمه إلى الله تعالى, церан Ӏилма, церах долу Ӏилма, ай церан куц хӀоттар, иза АллахӀигахь дуьтуш ду. Иза АллахӀан бен ма, ай кайфият АллахӀан бен хууш дац. ТӀаккха хӀинца вай хьахор долчунах ду, имам Сабунис боху: ويقرون بأن تأويله لا يعلمه إلا الله، كما أخبر الله عن الراسخين في العلم أنهم يقولون في قوله تعالى: والراسخون في العلم يقولون آمنا به. Иштта ахьлу сунна вал джамаӀас мукъарло деш ду: بأن تأويله لا يعلمه إلا الله, ай АллахӀан сифаташна хьокъехь долу таъвила, иза АллахӀан бен хууш дац. كما أخبر الله عن الراسخين في العلم, Дала Ӏилмангахь чӀагӀбелла хилла болу Ӏеламнашна хьокъехь аьлла ма-хиллара Къуръан чохь: والراسخون في العلم يقولون آمنا به, ай расихунаш олу, Ӏилмангахь чӀагӀбелла хилла болчара олу, оха ийман диллина Дала Къуръан чохь мел хьахийна долу, мел дийцина долчунах. ТӀаккха хӀара аят Али Ӏимран чуьра аят ду иза, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала кху аятангахь боху: АллахӀ ву хьуна, субхьанаху ва таӀала, хьоьга жайна доссийнарг. Шен чохь шайн маьӀнаш дика кхеташ аяташ долу, уьш жайнин нана лоруш ду. ТӀаккха иштта масех маьӀна долу аяташ а ду хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, муташабихӀат. Шайн дегнаш чохь нийсонах дӀатеӀар дерш, дӀахьовзар дерш, цара хӀун до? Цара и масех маьӀна долчу аяташна, оцу аяташна тӀаьхьа хӀуьтту уьш, и аяташна тӀаккха тӀаьхьа беза уьш. И шадерг хӀунда лело цара? Нахана юкъахь питана дархьама, иштта, тӀаккха иза и аяташ шайн кхетамца тида гӀерташ а. Цуьнан тидар хууш доцучехь АллахӀан бен. Ткъа шайгахь кӀоргера Ӏилма долчара олу: оха ийман диллина цуьнга. И дерриге а тхан Делера ду. ТӀаккха имам Сабунис хӀара аят хьадалош вайна билгалдо, кхузахь лууш дерг хӀун ду, иза оцу аяташна, АллахӀан сифаташ дуьйцуш долу аяташна, церан куц хӀоттар, иза АллахӀан бен хууш ца хилар. Я иштта вай хьахор ду, оцу юкъа муташабихӀат юкъа догӀуш дерг хӀун ду? Шайн таъвил бохуш долу дош уггар хьалха цунах дерг билгалдала лаьара суна. И таъвил аьлла маьӀна Ӏеламнаха цунна масех маьӀна даьккхина, цунах лууш дерг хӀун ду аьлла. ТӀаккха дуьххьарлера таъвил аьлла дуьйцучу хенахь иза ахӀлул каламас хьахош дерг ду иза. Я, масалан, усул фикъхӀангахь доккху и маьӀна, Къуръан чохь деана долу дош, цуьнан маьӀна, цуьнан долуш долу маьӀна дӀа а даьккхина, кхин маьӀна даккхар ду-кх иза. ТӀаккха иза Ӏеламнаха ма-аллара, иза هو صرف اللفظ عن الاحتمال الراجح إلى الاحتمال المرجوح. Ахьа шен маьӀна, нийсох долу маьӀна тӀехь долу дош нийса доцуш долу маьӀне даккхар ду-кх иза. لدليل يقترن به, шегахь далил долуш, и кхин маьӀна даккхарна далил долуша, иза нийса дацахь а, и маьӀна галдаккхар нийса дацахь а, делахь цхьа тӀетовжийла хуьлу-кх церан. Масалан, Дала Къуръан чохь шайн куьг ду баха, бидӀат охӀлано дийриг хӀун ду? Цара АллахӀан субхьанаху ва таӀала куьг ду ала бакъо яц вай. Цундела цунах вай Ӏарбойн маттахь куьг аьлла деъча, цунах ал-къудра аьлла маьӀна деана, ницкъ аьлла маьӀна деана, я ниӀма аьлла маьӀна деана, ниӀмат аьлла маьӀна деана, вай и маьӀна кхечу агӀор доккхур ду олий, и маьӀна галдоккху цара. Ӏарбойн маттаца тӀетовжийла юй церан цигахь? Ю. Делахь и нийса тӀетовжийла дац иза, нийса дац иза. ТӀаккха оцу юкъа догӀу хьуна, и нийса маьӀна ца даккхар ду и таъвил. То есть Къуръан чохь деана долу аятана маьӀна галдаккхарна юкъа догӀуш ду. Иштта цхьаболчу Ӏеламчу наха шайна хетарца маьӀна даккхар. ТӀаккха, масалан, и таъвил дара аяташкахь доцург хьадисашкахь ма хуьлу иза. Пайхамаран хьадисашкахь хуьлуш ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха оцунна Ӏеламчу наха масал далош долу масал хӀун ду аьлча, иза Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيما امرأة نكحت بغير إذن وليها فنكاحها باطل، باطل», аьлла. Муьлхха зудчо шайн валигара пурба а доцуш маре гӀахь иза, цуьнан никахь доьхна хир ду, цуьнан никахь доьхна хир ду аьлла. ТӀаккха имам ШафиӀи мазхӀабера, имам Малик мазхӀабера, имам Ахьмад мазхӀабера Ӏеламчу наха барт хилла сецна ду, валис пурба делла доцуш зуда маре гӀахь, цуьнан никахь нийса ца хилар. Делахь Абу Хьанифас шайна хетарца кхузахь маьӀна муха даьккхина цо? Марехь хилла йолу йоӀ ю хӀокху хьадисангахь юьйцург аьлла цо. Амма марехь хилла ерг, цунна шен валигара пурба доцуш маре яха мегар ду аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Ай шайна хетарца. Иза нийса маьӀна дац иза Абу Хьанифагара, рахьимахуллахӀ, Дела дала гӀалат ду иза. Иштта и таъвил, харц маьӀна даккхаргахь кхин а галдала маьӀна доккхучарах бу шиӀаш. Масалан, Дала Къуръан чохь боху: «إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة». Ай, бану Исраилга Дала шуна омар дина бежнан урс хьакха аьлла. Оцу шиӀаша, лаӀнатуллахӀи Ӏалайхим, АллахӀера неӀалт шайна хилар, ша хӀун баха? Цигахь юьйцург Ӏайша ю баха, ийман диллина болчу нехан нана, радияллаху Ӏанха, вал-Ӏиязу биллахӀ. Хьан ойла йича оцу кепара и таъвил нийса ца дар бахьана долуша, оцу кепара харц боьха маьӀна даккхарга бирзина шиӀаш. ТӀаккха и ша и таъвил, цунах долу нийса маьӀна кхин хӀун ду хьуна аьлча, иза бимаӀна тафсир ду. Тафсир маьӀнангахь ахь даккхар. Таъвил аьлча, тафсир аьлла маьӀна долу цунна, тӀаккха иза вай цхьаболу салафашкара деана ма-хиллара, масалан, церах Ибн Джарир ТӀабаригара деана, цо шен тафсиран чу хьахадо, масалан, хӀокху аятана тафсир хӀара ду олучу хенахь, «وتأويل هذه الآية» аьлла хьахадо цо. ХӀокху аятан таъвила, ай тафсира хӀара ду олий хьахадо цо. ТӀаккха иштта имам Муджахидигара цо тафсир олуш долу меттахь таъвил аьлла деана хьахийна аьлла хьахош ду. Иза тафсир маьӀнангахь даьккхича, нийса маьӀна хуьлу иза, таъвил бохуш долу дешан. Иштта кхоалгӀа долу маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, иза «هو الحقيقة التي يؤول إليها الكلام». Иза аль-хьакъикъа, боккъала долуш долу хьал, къамел шега юхадоьрзуш долу аьлла. ТӀаккха масал вай далийча цунна, иза хӀун ду хьуна? Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала боху: «هل ينظرون إلا تأويله», боху. Уьш хьоьжуш Ӏаш бу ткъа, «إلا تأويله». Ай Дала, субхьанаху ва таӀала, къематдийнахь шайна кечдина долчу хӀумане бен хьоьжуш Ӏаш буй уьш аьлла. Таъвил аьлча кхузахь, Дала боккъала царна кечдина долу хьоле хьоьжуш Ӏаш хилла а бен буй уьш боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. «يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق», аьлла. Дала царна яздина дерг церан чаккхе, я царна Дала кечйина дерг, иза цаьрга деанчу денахьа, АллахӀ субхьанаху ва таӀала вицвина хиллачара хӀун эр ду цара? Тхуна элчанаш ма баьхкира тхан Делера, билхьакъ, бакъонца аьлла, хьахор ду цара. Ай таъвил аьлла маьӀна хӀокхахьа Ӏеламчу наха муха даьккхина, боккъала царна тӀехӀуттур долуш долу хьал аьлла. Я иштта Ӏеламчу наха хьахдо и таъвил дуьйцучу хенахьа, цуьнан маьӀнах АллахӀ бен кхеташ воцуш волу таъвил. Иза, масалан, Дала Къуръан чохьа къемат де дийцина вайна, Дала Къуръан чохьа хьесап дийр долуш хилар дийцина, Дала ялсамани йийцина, жоьжахати йийцина. Оцу шадолу хӀуманна куцаш а дийцина АллахӀа субхьанаху ва таӀала. Иштта ялсамани чохь стоьмаш хир долуш хилар дийцина АллахӀа. Амма церан боккъалла долу, церан и куц хӀоттар дуй, маьӀна аьлча муха хир долу куц хӀоттар бохуш дерг, иза вайна ца хаьа. Дала Къуръан чохь тайп-тайпана стоьмаш лур ду аьлла-кх, вайна хӀокху дуьненахь девзаш долу стоьмашийн цӀерашца. И стоьмаш хир дуй вайн ялсамани чохь? Хир ду. Амма церан куц муха ду хаьий вайна аьлча, вайна ца хаьа иза. Вайна иза хаа йиш йолуш дац иза, Дала цунах долу Ӏилма шегахь дитина дела. Я къематде хӀоьттинчу хенахь, оцу къематден билгалонаш йийцина вайна, тӀаккха и къемат дийнахь эгар долуш долу хӀуманаш дийцина вайна, амма и боккъала хьуна тахана, хӀокху денахь хьуна хьайн бӀаьрга хьагина долу хьал а, къемат дийнахь гур долу хьал а, хьуна, уьш хӀоцунах, цунах куц хӀотталур дац хьуна къематден хьал. Къемат дийнахь хир долуш долу хӀуманаш девза хьуна, амма боккъала долу цунна куц, цунна куц хӀоттар иза вайна хууш дац. Цундела и таъвил бохуш дерг, иза хӀокху тӀехь, хӀокху маьӀнага даьккхича, иза АллахӀана бен хууш ца хилар, ай цунна куц хӀоттар бохург хуьлу иза. Цо, муьлххача Дала Къуръан чу хьахийна долу, масалан, цхьадолу аяташна церан куц хӀоттар хуьлу иза. ТӀаккха иштта Ӏеламнаха хьахочунах ду, масалан, и таъвил бохуш долу дош, иза лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала къемат дийнахь, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех лаьцна дуьйцуш долу аяташкахь, я къемат дийнахь хир долуш долу хьолашна церах долу таъвил иза далахь, иза цунах долу Ӏилма АллахӀигахь дуьсуш ду. Масалан, АллахӀ субхьанаху ва таӀала, АллахӀ хилар, АллахӀи, масалан, АллахӀи субхьанаху ва таӀала сибаташ, церан куц муха ду бохуш дерг, иза АллахӀигахь дуьсуш ду, иза вайна хууш дац, ай церан таъвил вайна девзаш дац. Иштта къемат дийнах лаьцна дерг а, масалан, масал вай далича. ТӀаккха цундела имам Маликса цхьамма стаг тӀе а веана, цуьнга хаьттинчу хенахь, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава, кайфа истава?» аьлла хаьттина-кх цо, къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла, муха лакхаваьлла иза аьллачу хенахь, имам Малик оьгӀазвахана-кх цигахь, оьгӀазвахана цо аьлла: «Ал-истивау маълумун, вал кайфу мажхӀул», аьлла цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь хилар иза билггал девзаш ду вайна. Ай, Ӏарбошна иза девзаш ма-хиллара, тӀаккха вай салафашкара иза деана ма-хиллара, вайна билггал хууш ду АллахӀ Ӏарш тӀехь лакхаваьлла бохуш долчун маьӀна. Амма цуьнан куц хӀоттар иза вайна хууш дац аьлла имам Маликс. ТӀаккха имам Малик чӀогӀа оьгӀазваханера аьлла хьахдо-кх, цӀе а велла, хьацар а тоьхна, оьгӀазвахана, иштта и жоп а делла, и стаг чуьра араваккхийтара цо аьлла. ТӀаккха цхьаболу бидӀат охӀлано хӀун олу? Цара, масалан, къаьстина, тафвид, шега Ӏакъидат йолуш болу наха, АллахӀан сифаташ, церан цхьа а маьӀна ца доккхуш, масалан, цхьа газет доьшуш санна, и аяташ деша деш тӀехболуш берш буй. Цара хӀун боху? ХӀокху меттехь имам Маликс, масалан, истава бохуш долу дош, цуьнан маьӀна, цо хаттар бахьана долуш оьгӀазваханера иза баха. Иза бакъ дац. Имам Малик оьгӀаз хӀунда ваханера? Цуьнан кайфият цо хаттар бахьана долуш. Куц хӀоттар, и тӀевеана волу стага, и куц хӀоттар, и АллахӀ Ӏазза ва Джалла Ӏарш тӀехь лакхавалар иза муха ду бохуш хеттар дан веана дера, цундела имам Малик оьгӀазваханера цунна. ТӀаккха хӀокхара ма бохура иза далахьара ма Къуръан чуьра, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава» бохуш аят доьшучу имам хӀораза оьгӀаз эха ма везара. Цундела, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех хьахийна долу шен сибаташ, уьш боккъалла долу сибаташ ду уьш, церан маьӀна девзаш ду, амма церан куц хӀоттар иза хууш дац цхьаннена. ТӀаккха иштта имам Ахьмадигара деана, имам Ибнул Маджишунигара деана, цара олуш хилла дерг: «Инна ла наӀламу кайфията ма ахбара Аллаху бихи Ӏан нафсихи, ва ин Ӏалимна тафсираху ва маӀнаху», олуш хилла цара. Ай, тхуна ца хаьа, АллахӀ субхьанаху ва таӀала шех лаьцна дуьйцуш долчунах, цуьнан кайфият, цуьнан куц хӀоттар муха ду тхуна ца хаьа, церан оцу сифатийн тафсир а, церан маьӀна тхуна девзаш доллушехь аьлла. АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь шен цхьа куц хӀоттийнехь, и куц Дала хьахийна долу, цуьнан тафсир девза вайна, цуьнан маьӀна девза вайна, амма куц хӀоттар и ца девза вайна олуш хилла цара. ТӀаккха иштта, масалан, цхьаболчара олу, и таъвил бохуш дерг, иза, цунах долу тафсира, цунах лууш дерг, иза АллахӀан бен хууш дац аьлча, иза харц маьӀна хуьлу. ХӀунда аьлча хӀара ахӀлу тафвид вай буьйцуш берш кхузахь, вай кхул хьалха хьахийна болу, Къуръан чохь даьхкина долу АллахӀан сифаташ дуьйцуш долу аяташ, цара цхьаллигора цхьана кепара маьӀна доцуш, вай кхул хьалха ма-аллара, цхьа газет доьшуш санна, я, масалан, ахь цхьа иностранный книга йоьшуш хилча муха хир дара, французский мотт, хьуна французский мотт ца хаьа, хьуна книга йоьшуш ву-кх хьо. ахьа хӀун доьшу, просто и хьуна и элпаш хаьа хьуна, дӀадоьшу хьо. Оцу кепара кхетам болуш бу ахӀлу тафвид. Уьш ама вукху бидӀат охӀланал а кхий вон лоруш бу шайн дин кхетамехь. Масалан, Аллахьан сифаташна маьӀна таъвил деш берш буй, масалан, ашаӀираш я матуридия вай хьаэцча, церал вон лоруш бу ахӀлу таъвил, ахӀлул муфаввада, тафвид деш берша, хӀунда аьлча цара уггар хьалха Делан элчан тӀе харцо кхуллуш бу уьш, пайхамар сахьабашна тӀе харцо кхуллуш бу уьш, малайкашна тӀе харцо кхуллуш бу уьш. ХӀунда аьлча, ахьа ойла йехьа, цара оцу кепара дерг аьлча, аша хьадийцарехьа, пайхамар сахьабаш, табиӀинаш Къуръан чу дуккха долу аяташах кхеташ ца хилла-кх уьш. Аша хьадийцарехьа, тӀаккха Дала Къуръан чуьра аят доссочу хенахь вай элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вай элча дуккха долу аяташах кхеташ ца хилла-кх, Жабраил малайк цунна тӀедоссош хилла долу, иза а кхеташ ца хилла-кх оцу аяташах. Иза йоккха харцо ю цара юьйцуш йолу. Цундела церан маьӀна Къуръан чохь ша мел долу аятта маьӀна девзаш хилла пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабашна, табиӀинашна, иштта вай заман чохь болу Ӏеламчу нахана девзаш ду иза. Цундела имам МуджахӀида дуьйцу, ша: «عرضت المصحف على ابن عباس من فاتحته إلى خاتمته», тӀаккха: «أقف عند كل آية وأسأله عنه», баха. Ша Ибн Ӏаббасина, Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, вайн ма хаъара иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل» аьлла, шен доӀа дина хилла ву иза: «Я АллахӀ, ахь цунна дин кхетам ло ахь, тӀаккха Къуръан чуьра маьӀна даккхар, тафсир Ӏилма а ло ахь цунна», аьлла, доӀа дина хилла ву Ибн Ӏаббас пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха МуджахӀида Ибн Ӏаббасигара Ӏилма хьаэцна ву. МуджахӀида боху ша Ибн Ӏаббасин мусхьаф хьалха а диллина, цуьнца и дийшира ша, цуьнан хьалхара дийшира ша, хӀора аятахь и саца а веш, цуьнга хатта а хоттуш цунах долу Ӏилма, цуьнан тафсир хӀун ду хоьттуш, иштта оцу кепара ша цуьнца и тафсир Ӏамийра ша баха МуджахӀида. Цундела Ӏеламчу наха МуджахӀидигара хьуна тафсир деанехьа, хьан цхьа шеко хила оьшуш дац хьуна аьлла цунна, цо дина долу тафсирангахь. Иштта Ибн МасӀудигара деана, Ибн МасӀуда элира аьлла: «ما في كتاب الله آية إلا وأنا أعلم فيما أنزلت». Къуръан чохь цхьа аят ма дац, суна иза хууш хила бен ма хьенан хьокъехь доьссина ду. ТӀаккха Хьасанул Басрис аьлла: «ما أنزل الله آية إلا وهو يحب أن يعلم ما أراد به». Къуръан чохь Дала цхьа аят ма ца доссина, цунна лууш бен ма оцу аят маьӀна довзар и доьшуш болчу нахана. Цундела ахӀлу сунна вал джамаӀа цхьа шеко яц Къуръан чуьра аяташ массарна девзаш хилар, церан маьӀна девзаш хилар, къаьстина АллахӀан сифаташкахь, масалана, вайн ма хаъара нахана юкъахь ца кхетамаш хилар, дуккха нах тилар чу бахана хилар, иза билгал ду иза, делахь а церан маьӀна девзаш ду. МаьӀна девзаш ду, амма церан куц хӀоттар иза хууш дац цхьаннена. ТӀаккха цундела вайна кхунах билгал долуш дерг хӀун ду? Иза хӀокху аятангахьа расихунаш аьлла дерг: «آمنا به كل من عند ربنا», цара алар. Ай, цунах лууш дерг и муташабихӀаташ ду аьлла долу аяташха оха цаьрца ийман диллина, и шадерг тхан Делера ду цара алар. Иза оха Дала, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь мел хьахийна долчунца ийман диллина, оха и бакъдина, «من غير زيادة ولا نقصان». Дала шен сифаташах лаьцна хьахийна долчунгахьа совдаккхар доцуша церан маьӀнагахь, я эшам бар доцуш. Иза ду хьуна маьӀна боху кху аятангахь Ӏеламчу наха. ТӀаккха иштта хаттар кхолладала мега-кх АллахӀан сифаташ хьокъехь, иза муташабихӀаташ ду уьш, я мухькаматаш ду уьш? МуташабихӀат бохург ду, иза шен маьӀна билгал ца кхийдаш дерг ду-кх иза, я, масалан, масех маьӀна хила йиш йолуш. Я мухькаматаш ду уьш, я билгал шен маьӀна кхийдаш дерг ду уьш, масалан, хьарам дерг, хьанал дерг дуьйцуш долу аяташ санна. Цу хьокъехь цхьаболу Ӏеламчу наха АллахӀан сифаташ муташабихӀаташах ду аьлла хьахийна. Делахь церах кхетам нийса хила безаш бу вай. Иза хӀун ду хьуна аьлча, цхьана агӀора АллахӀан сифаташ дуьйцуш долу аяташ муташабихӀаташ ду, вукху агӀора мухькаматаш ду уьш. Мухькаматаш бохург ду, церан маьӀна девзаш ду вайна билгал. Шен маьӀна довзаргахьа уьш мухькаматаш ду, вайна билгал девзаш ду иза, хууш ду иза. Амма церан куц хӀоттаргахьа, иза вайна хууш дац, оцу агӀор уьш муташабихӀаташ ду. Ай, цуьнан маьӀна девзаш дац оцу меттехь. Иза АллахӀан бен девзаш дац. Цундела ахӀлу сунна вал джамаӀа нийса болу кхетам хӀун бу? Иза АллахӀан сифаташ, цаьрца вай ийман дилла дезаш хилар, церан куц хӀоттар доцуша, церан маьӀна дӀадаккхар доцуш, я маьӀна галдаккхар доцуш. ТӀаккха цхьаболу бидӀат охӀлано хӀун до? ХӀокху меттехь имам Сабунис хьахийна долчунах: «ويقرون بأن تأويله لا يعلمه إلا الله», аьллачу хенахь цо. Цара мукъарло до, церан таъвил, сифатан таъвила, АллахӀан бен хууш дац алар, тӀаккха вай и таъвилах дерг дийцинчул тӀаьхьа вайн хӀинца билгалдолу, иза кхузахь и таъвил бохуш дерг церан куц хӀоттар, АллахӀан сифатан куц хӀоттар бохуш дерг хилар. Я, масалан, ахьа къематдийнахь долу хьолаш дуьйцучу хенахь, церан боккъала долуш долу хьал хьуна иза АллахӀан бен девзаш ца хилар. Масалан, ялсаманехь долу стоьмаш вай хьаэцча, и стом буй хаьа вайна ялсаманехь, боккъала буй хаьа вайна и стом, иза мерза буй хаьа вайна, делахь цунна боккъала куц хӀоттадар, иза АллахӀан бен хууш ца хилар, иза маьӀна долуш хилар. Амма бидӀат охӀлано къаьстина вай кхул хьалха ма хьахдара иза ши Ӏакъидатан гахь тафвид йолуш болчу наха, цара цхьа а маьӀна ца доккхуш болу нах бу-кх уьш АллахӀан сифатан. Иза ма-дарра дийча-м, вай кхул хьалха ма-аллара, иза гуттар а галдаьлларг ду иза, хӀунда аьлча цара дуккха болу пайхамар сахьабашна тӀе харцо кхуллуш хуьлу уьш, муххале а элчанна тӀе харцо кхуллуш хуьлу уьш, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан чуьра аяташ маьӀна ца кхеташ деш санна я маьӀна ца кхеташ дӀакхачийна санна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Къуръан кхачам болуш дӀакхачийна хилча, Дала Къуръан чохь ма-аллара: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана ас шуна сайн дин кхочушдина шуна боху. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вай элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай элчано цхьа а шеко йоцуш, шайна Дала тӀедиллинарг кхочуш дӀакхачийна ду шен халкъана, шен умматана. ТӀаккха Къуръан кхачам болуш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу чохь кхетам боцуш хӀумма а дитина а дац. Ша дерг а вай Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматана дӀадовзийтина ду. Иза пайхамар сахьабашна девзаш хилла вай кхул хьалха хьаха ма-дарра. ТӀаккха оцу ахӀлу тафвида цара хӀун боху? ХӀан меттахь имам Сабунис аьллачу хенахь цара мукъарло до оцу аятан таъвил АллахӀан бен девзаш дац аьлча, хӀокхо гойту имам Сабуни минал муфаввида хилар. Иза харцо ю вай имамашна тӀе кхуллуш йолу. Ӏеламчу наха аьлла долу дашах хьо нийса кхета лаьаш валахь, цунах лууш дерг хӀун дара, хьо цунах кхидолу къамел хьуна довза дезаш ду. Имам Сабуни воцург кхин болу ахӀлу сунна хилла болу, вай салафаш хилла болу Ӏеламчу нахана оцу кепара харцо тӀекхуллу цара, имам Ахьмадан тӀекхуллу цара харцо, имам Маликан, имам ШафиӀи, кхин болу Ӏеламчу нахана тӀекхуллуш цара харцо. Иза вай Ӏеламчу нахана, вай салафашна тӀекхуллуш йолу йоккха харцо ю иза. ТӀаккха, масалан, кхузахь, кхул хьалха, хӀинца кхул хьалха имам Сабунис элира-кх: «ويكلون علمه إلى الله تعالى», аьлла. Ай, церах долу Ӏилма, АллахӀан сифатех долу Ӏилма, иза цара АллахӀигахь дуьтуш ду аьлла. ТӀаккха кхузахь цо и аьллачу хенахь, цунах лууш дерг оцу сифате, АллахӀан сибат дуй, цуьнан маьӀна Къуръан чохь деана долу, я хьадисехь деана долу, цуьнан маьӀнах долуш долу Ӏилма АллахӀигахь дуьтуш ду бохург ду иза, я АллахӀан сибате куц хӀоттадарна маьӀна АллахӀигахь дуьтуш ду бохург ду иза аьлла. Хаттар кхоллало вай. Цхьа шеко йоцуш, кхузахь дерг шолгӀа дерг ду иза. Ай, «ويكلون علمه إلى الله تعالى» аьлча, иза цара АллахӀан сибатан куц хӀоттадарна маьӀна АллахӀан бен хууш дац аьлла маьӀна долу цуьнан. Цундела цул тӀаьхьа догӀуш долу къамело билгалдо иза: «ولا إزالة للفظ الخبر عما تعرفه العرب وتضعه عليه», ма элира цо. Иштта ахӀлу сунна вал жамаӀас АллахӀан сибаташца царна ийман дуьллуш ду, АллахӀан сибаташца ийман дуьллуш ду цара, тӀаккха Ӏарбошна церан девзаш долу маьӀна дӀадаккхар доцуш аьлла. Ӏарбошна девзаш долу церан маьӀна дӀадаккхар доцуш. Масалан, Дала Къуръан чохь боху: «الرحمن على العرش استوى». Къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла аьлла. Ӏарбошна «استوى على» аьлла хезча, Ӏарбойн маттахь, лакхавалар, тӀаккха и лакхавалар аьлла бен кхин маьӀна цигахь долуш дац. И бохург ду, лакхавалар я дӀатарвалар аьлла маьӀна бен кхин маьӀна цигахь долуш дац. Амма бидӀат охӀлано цигахь доккхуш долу маьӀна «иставля» алар цара, «овладел» аьлла, оьрсийн маттахь аьлча, «овладел троном» олу-кх цара. Дала шен Ӏарш хьаяьккхира аьлла боху маьӀна долуш. Иза муххале кхин галдаьлла маьӀна ду иза. Иза Ӏарбойн маттахь оцу кепара маьӀна да дац. Ӏарбойн маттахь «истава Ӏала» бохуш долу дешнан «иставля» аьлла маьӀна долуш да дац. Ай, кхунах билгал долуш дерг хӀун ду? Ӏарбой кхеташ долу дош, оцун маьӀна галдоккху цара эцу меттехь. Иза бидӀат охӀлана шен дегӀан лаамашна уьш тӀаьхьабеш хилар билгало ю иза. ТӀаккха иштта ويكلون علمه إلى الله تعالى ويقرون بأن تأويله لا يعلمه إلا الله. Ай цара мукъарло до, بأن تأويله, церан таъвила, оцу сифатийн таъвил, иза АллахӀан бен хууш дац алара, кхузахь дуьйцуш долу таъвил вай кхул хьалха хьахийна дерг дарий, иза хилар билгал долу вайна, иза هو الحقيقة. Ай АллахӀи, الحقيقة التي يؤول إليها الشيء. Масалан, шегахьа ай куц хӀоттар, дукха доцца дийча, шега и куц хӀоттара, иза таъвил бохуш дерг, иза хилар билгал долу кхузахь. Я, масалан, къематден хьолаш вай ма-дийццара, церан хьакъикъатта шега болх юхабоьрзуш болу, иза АллахӀан бен хууш ца хилар, и маьӀна долу кхузахь. ТӀаккха цундела вайна хаа деза, иштта, масалан, имам Сабунис «ويكلون علمه إلى الله» бохуш долу и къамел, цара, ахьлу сунна вал джамаӀас, АллахӀан сифатех долу Ӏилма АллахӀе дуьллуш ду бохуш дерг, иза цо хӀокху жайни чохь кхаа меттехь хьахийна. ХӀара дуьххьарлериг дара. Масалан, цул тӀаьхьа вай хьахор ду, иншааллахӀ, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен Ӏарш тӀехь лекхах ваьлла хилар дуьйцучу хенахь, цигахь имам Сабунис хьахдо иза. Масалан, «يثبتون من ذلك ما أثبته الله تعالى ويؤمنون به ويصدقون الرب جل جلاله في خبره», аьлла. Ай, ахьлу сунна вал джамаӀа цара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша шена сацийна долу цуьнан сифаташца уьш совцош ду, цаьрца ийман дуьллуш ду, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шех лаьцна хьахийна долчун, цуьнца иза бакъдеш ду вай аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа масал далош, имам Сабунис хӀун хьадалор ду? «من استوائه على عرشه ويمرونه على ظاهره», аьлла. Ай, масалан, вай ийман дуьллуш хилар Дала шех лаьцна хьахош долу сифатех дерг хӀун дара? Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала шен Ӏарш тӀехь лекхаваьлла хилар, «ويمرونه على ظاهره», бо имам Сабунис кхузахь. Цара и хьадеана ма-хиллара, АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла хилла аьлла хьахийна ма-хиллара, иза хьадеана ма-хиллара Ӏадуьтуш ду хьуна цара боху. Цул тӀаьхьа боху цо: «ويكلون علمه إلى الله تعالى», цунна долу Ӏилма иза АллахӀе дуьтуш ду. Ай, гой хьуна, ахь ойла йича, имам Сабунис цкъа дуьххьара мукъарло деш дерг хӀун ду? Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь шен хьахийна долу сифат, оцу сифатца ийман дуьллуш хилар вай. Дала шех лаьцна хьахийна ма-хиллара. Дала шех лаьцна хьахийна ма-хиллара вай иза бакъдеш хилар а, масалан, Дала Къуръан чохь ша Ӏарш тӀехь лакхаваьлла хилла аьлча, вай Ӏарш, АллахӀ субхьанаху ва таӀала Ӏарш тӀехь лакхаваьлла хилар ийман дуьллуш ду вай цуьнца, тӀаккха иза бакъдеш ду вай, амма цунах долу Ӏилма АллахӀе дуьллу вай цо аьллачу хенахь, цуьнан куц хӀоттар АллахӀе дуьллу вай аьлла маьӀна ду цигахь. ТӀаккха иштта, ахьлу сунна вал джамаӀас ма-аллара: «يقولون آمنا به كل من عند ربنا». Цара олу: «Оха ийман диллина Къуръан чохь мел деана долчунца, и шадерг тхан Делера ду, وما يذكر إلا أولو الألباب», хьекъал дай бен ма, тӀаккха хьекъал дай бен ма цунах хьехам хьаоьцуш ца хуьлу боху Дала Къуръан чохь. Цундела имам Маликс, вай ма-аллара, имам Маликс, масалан, цуьнга цхьамма тӀе а веана, «الرحمن على العرش استوى، كيف استوى» аьлла хаьттинчу хенахь, къинхетаме верг шен Ӏарш тӀехь лакхаваьлла, муха лакхаваьлла иза аьлла хаьттина цо. Кайфият ма ю цо цигахь хаьттинарг. Имам Маликс аьлла: «الاستواء غير مجهول», аьлла цо. АллахӀ шен Ӏарш тӀехь хилар, иза ца хууш хӀума дац хьуна иза. Ца хууш хӀума дац. Ал-истива бохуш долу дош девзаш болчу нахана иза билгал хууш ду хьуна, баха цо. «والكيف غير معقول», бо. Амма куц хӀоттар, иза хьекъал тӀе кхуьур долуш хӀума дац хьуна. Цундела и куц хӀоттар, иза хьан хьекъал тӀе кхуьур долуш хӀума дац, цунах долу Ӏилма ахь АллахӀе дилла дезаш ду. ТӀаккха вай дийцинчунах хӀинца доцца хьахийча вай, хӀокху аятангахьа, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьллачу хенахь: «هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات وما يعلم تأويله إلا الله», аьлла Дала Къуръан чохь. Церан таъвил АллахӀан бен девзаш дац аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха оцу меттехьа совцур ду вай аьлла, юха цул тӀаьхьа: «والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا». Ӏилмангахьа чӀагӀбелла хиллачара, цара олу: «آمنا به», оха Къуръан чохь ша мел долу аятца ийман дуьллуш ду, и шадерг тхан Делера ду олу. ТӀаккха кху меттехь и сацар, иза церан таъвил, оцу муташабихӀат аятийн таъвил АллахӀан бен девзаш дац аьлла саца везаш ву, я «والراسخون في العلم» аьлла тӀетоха дезаш ду аьлла, Ӏеламнахана юкъахь къовсам хилла. И бохург ду, масалан, дуьххьара вай ма-дешша дӀадешча, وما يعلم تأويله إلا الله. Церан таъвил АллахӀан бен девзаш дац аьлла соц хьо, шолгӀа агӀо хӀун ю иза, وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم аьлла. Церан таъвил АллахӀана бен девзаш дац, иштта Ӏилма Ӏамийна болчарна а бен. Ай, церан таъвил Ӏилма АллахӀана, Ӏилма Ӏамийна, Ӏилма девзаш болчарна а бен девзаш дац аьлла маьӀна долу. ТӀаккха и шиъ маьӀна нийса хуьлу аьлла вай салафаш, хӀунда аьлча и шиъ деана долу дела. Хьатта Ибн Ӏаббасигара и шиъ маьӀна деана цуьнгара. ТӀаккха и нийса дуй аьлча, и шиъ нийса ду. И шиъ нийса ду, церан маьӀна ахь нийса доккхуш далахь. ТӀаккха иза, масалан, иза ахь хӀуттуш хилчий, оцу меттахьа церах долу Ӏилма АллахӀана, иштта Ӏилмангахь чӀагӀбеллачарна а бен девзаш дац аьлла ахь хӀоттар, я церан маьӀна АллахӀана бен девзаш дац ахь алара, и таъвил бохуш долу дош дай, вай цунах лаьцна хьахийра кхул хьалха, цуьнга доьрзу иза. Нагахь санна вай и وما يعلم تأويله إلا الله аьлла, и таъвил бохуш долу дош АллахӀан сифаташан куц хӀоттадар цигахь дуьйцуш далахьа, иза АллахӀан бен хууш дац аьлла, оцу меттахь соцуш ву. Амма оцу сифаташан маьӀна аьлла маьӀна цигахь доккхуш далахь, и таъвила, тафсир аьлла маьӀна доккхуш далахьа, وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم аьлла маьӀна долу. Церах долу таъвила, церан тафсир АллахӀана, Ӏилма Ӏамийначарна а бен девзаш дац цунна аьлла маьӀна долу, хӀунда аьлча вайна ма-хаъара, нах Ӏилмангахь царна тайп-тайпана бу. Ӏилма доцуш берш бу, царна шайна иза билгал дичий бен девзаш ца хуьлу. Цундела и шиъ агӀо нийса ю хьуна бах Ӏеламчу наха. Дукхах болу салафаш хьахийна дерг цигахь вакъф йина йолушехь, ай сацар дуй, وما يعلم تأويله إلا الله аьлла совца а севцина, юха керла жумлат йолуш санна, ал-истиънаф олу цунах, والراسخون في العلم يقولون آمنا به аьлла, Ӏилмангахь чӀагӀбеллачара цара олу, оха ийман диллина Къуръан чохь мел деана долчунца аьлла. Цундела иза цигахь вовшах маьӀна дуьхьал догӀуш ца хуьлу цигахь. Ай, цуьнан маьӀна нийса даккхар дуй хьо, иза нийса даккха хууш валахь. ТӀаккха иштта, масалан, и таъвил бохуш долу дош цхьаболу Ӏеламчу наха иза إلى كلام طلبي аьлла хьахийна цара. Хьоьгара хьуна омра деш долу хӀума ду-кх иза. Масалан, Ӏайшигара деана хьадис ду, вай кхул хьалха хьахийра иза, цуьнан хьадис хьаха ца динахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша рукуӀе ваханчу хенахь олура аьлла: «سبحان ربي العظيم وبحمده، اللهم اغفر لي», аьлла. ТӀаккха Ӏайшига хаьттинчу Ӏайшас элира: «قالت: يتأول القرآن», Къуръанан таъвил деш вара хьуна иза бах. يعني يمتثل ما أمر الله به, ай, хӀокху меттехь цо таъвил бохуш долу дош, Дала шена дина долу омарна муьтӀахь хуьлуш вара иза аьлла маьӀна даьккхина цо. التأويل بمعنى امتثال аьлла, муьтӀахь хиларна маьӀна даьккхина цо цигахь. Дала Къуръан чохь аьллачу хенахь: «فسبح بحمد ربك واستغفره», аьлла. Оцу аятан муьтӀахь хуьлуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, рукуӀехь: «سبحان ربي العظيم وبحمده، اللهم اغفر لي», олура аьлла. ТӀаккха иза вай кхул хьалха хьахийна долчунна дуьхьал догӀуш хӀума ца хуьлу цигахь, иза маьӀна нийса даккхар ду иза. ТӀаккха имам Сабунис кхузахь хьахийна хилларг иза «وما يعلم تأويله إلا الله» аьлла, соцуш маьӀнах кхеташ хьахийна дара цо иза, я цо хӀуттуш, масалан, «وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم». Церан таъвила, оцу аятан таъвил АллахӀана, иштта Ӏеламчу нахана бен девзаш дац аьлла, хӀуттуш кхетам болуш аьлла дара цо иза, я соцуш кхетам болуш аьлла дара цо иза аьлла хаттар дича, иза цхьа шеко яц, имам Сабуни иза цо сацам беш, «وما يعلم تأويله إلا الله», церан таъвил АллахӀана бен девзаш дац аьлла, оцу маьӀнагахьа далийна ду иза имам Сабунис кхузахь. Делахь вай кхул хьалха ма-аллара, и цуьнан оцу аятан таъвил АллахӀана бен девзаш дац аьлла сацарца цо маьӀна даьккхинчу хенахь, цунах лууш дерг хӀун ду, оцу сифатан куц хӀоттара, уьш хилара, церан куц хӀоттара, уьш довзар дуй церан, масалан, хьуна тахана хьайна гонахьа лелаш долу хӀуманна билггал хьайн бӀаьрга хьагуш хиларе теппара хьуна иза девзаш гуш хуьлу-кх, хаьаш хуьлу-кх хьуна. Ай, оцу кепара хьуна и девзаш ца хилар, хууш ца хилар, иза АллахӀана бен хууш ца хилара, оцу маьӀнангахь далийна ду цо кхузахь иза. ТӀаккха вай кхул хьалха хьахийра аша шуна дагадахахьа, вай Ӏилма довзар иза Дала вайна тайп-тайпана агӀор луш ду, иза вай пхиъ чувствоца. Масалан, бӀаьрга хьуна хьагуш долу хӀуманца, хьуна хеш долу хӀуманца, тӀаккха ахь куьг Ӏоьттича, йовха ю, шийла ю хьуна хаадаларца, и хӀуманна Ӏилма иштта девзаш ду. Амма АллахӀ субхьанаху ва таӀала Къуръан чохь вайна шайн сибаташ дийцина, уьш боккъала хилар дийцина, церан кхин маьӀна хиллехьара, и кхин маьӀна ду аьлла вайна билгалдаьлла хир дара иза Делан Элчанера уггар хьалха, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша вайна ма-хаъара Дала шена цхьанна бен Ӏибадат ма де аьлла Къуръан чохь. Шеца шена гергахь декъашхо ван мегаш ца хилар, иза а хьахийна сийлахь волчу АллахӀ Дала. «لم يلد ولم يولد» аьлла масалан. Цундела сийлахь волчу АллахӀ Дала шен сибаташ уьш боккъала хилар, церан маьӀна вайна девзаш хилар иза билгалдина, амма церан куц хӀоттар и Ӏилма шегахь дитина АллахӀ субхьанаху ва таӀала. ТӀаккха кху тӀехь таханлеран кхачам бийр бу вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.